Mako dari induak-induak sabanta ko. Iyolah pulang naiak mamak awak ko. Lai ado izin, Pak? Kalau lai mupakat basamo, bagoyang kito di bawah. Kalau indak, beko Mak Son saserannyo. Ah, tu. Lah kami tagan tadi, Mak Son bagoyang jo. Ah, ko. Oh, Mak Son ko samo jo urang Manggaleh nyo, Bu. Ah, tu. Ah, bagoyanglah ibu di muko kami nyanyi. Baiklah. Eh, capeklah goyang, Ibu. Ah, siko, ah. Eh, siko, ah. Ah, capek. Biaso kami kalau bagoyang. Ah, bia kami nyanyi jo deh, teh, lah. Ya, bersama DJ Safel, anak Medan. He. Sek. He, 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 he. Goyanglah induak-induak dulu. Ah, capek, capek. Eh, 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 eh. He, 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 he. Anak Medan, anak Medan, duo kawan. Modal dua satu, solo digontingi. Siap bela kawan, mengantisipasi. Pegawai dalapan, tatapi maju disi. Mengantisipasi. Hey! Horas. Horas. Pohon pinang tumbuh sendiri. Horas, horas, horas. Tumbuhnya lah di balik awan. Horas, horas, horas. Biar kambing di kampung sendiri. Horas. Tapi banteng di perantauan. Ayo, DJ Sabel. Ma bagoyang tapi ka bagoyang, ah, tu bagak sih. Kalau ndak,